Anong posisyon mo? Ay, pasa. Pagdating maganda, maglalaro ayaw eh. Yes. Pwede hawak, Ibar. Pwede. Skip! Sabihan mo, pwede. Pwede mo hawakan, Justin. Tara, one touch. Justin! Stay ka lang! Maliit yung goal eh! Sakop mo naman eh! Sakop mo! Check back. Dalawa na kami, Messi. Wait! Kaya mo, Nicky. Kaya mo. Pwede bring. Uno. Keep kayo. Keep tao. Michael! Combine ka! Pwede yun! Hey, isa sa likod! Good! Hampang ka! Sige, Rika! Go!
Hey, G! G! Tara, matagal ka! Arma! Para sa kaya, bago tayo sa football eh. Keep! Hey! Kalma lang, Nicky! Score tayo, Michael! Kuya! Harap! Pre! Uno, tulong ka dito, Uno. Masing na yung Uno. Walang press, guys. Lapit. Sapa! Usap! Kebs! Tara! Easy. Adol! Jordan! Bawi! Sige lang. Press lang. Hey,
Parang yung bola ni... Kaya nga eh. 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes! 2 minutes!